Hi, Ajarya here. Let's study English together. One of the problems faced by Thai students is the fact that many Thai students do not recognize the phonetic symbols and the sound they represent. So, many Thai students mispronounce the English words, and several teachers of English in Thailand use the Thai language to read the English letters or English words. As a result, Thai students mispronounce the English words. For example, the word orange, if it is written in Thai, or Thai students say orange or fish, F-I-S-H, fish. If you write with the word for fun, Chang, Thai students will say fit. So try to avoid using the Thai language to read or pronounce the English word. The best way to read the English word correctly, to pronounce it correctly, is by using the phonetic symbol. So Thai students need to be taught to recognize the phonetic symbol and the sound it represents, and the problem will be solved. Okay, for example, in English, the spelling cannot help with the pronunciation at all. นักเรียนฟังให้ดีนะครับตัวสะกดในภาษาอังกฤษนะครับช่วยให้ออกเสียงไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเดียวที่จะออกเสียงได้ก็ต้องรู้จักตัว phonetic symbol แล้วเสียงของมันและจะทำให้นักเรียนอ่านออกเสียงได้ทุกคำในโลกนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่า one o n e ไม่มีตัว w นะครับเนี่ย o n e แต่เวลาออกเสียงมี w แปลกนะ one นี่นะครับดู phonemic transcription นะครับ